Khat, nih, thum. Tuni ka zak ding Pasian kammal in kei a ding hi ngiat ta hen. Tuni ka zak ding Pasian kammal in kei a ding hi ngiat ta hen. Tuni ka zak ding Pasian kammal in kei a ding hi ngiat ta hen. Khutbetna tawh muang ni le. Lungdam ei le, na tu kik vo le. Topa in ah thupha hong pia in, mate, kal khat sung tawntung i vahsuk i vahtohnate ah accident theihna, liam theihna tampi om, mat le hen tampi om, himah ta se leh tua kawmkal panin ah Topa in ah hong kem in ah, tuni in ah a maipha a zong thei dingin ah Topa in cidamnate hong pia in ah nuntakna hu hong kawm ahih manin ah Topa tungah lungdam hang cih lungdam hong ko masa nuam ing. Tuni in ah i teel dingin ah, i kikupkhop dingin kong teel Lai Siangtho maw, hong sim masa ning. Jonah a lian 2 a neu 2. Jonah a lian 2 a neu 2. Ka cihmawhna panin Topa ka sam a, amah in kei hong dawng hi. Sihna gam Sheol panin kong kiko a, nangmah in ka aw nong za hi. Khatvei hong sim lai ning. Ka cihmawhna panin Topa ka sam a, amah in kei hong dawng hi. Sihna gam Sheol panin kong kiko a, nangmah in ka aw nong za hi. Khat hong sim lai ning. Late namba 75, tang 7na. Mihing khat a sangsak, mihing khat a niamsak, thukhenpa pen Pasian ahi hi. Mihing khat a sangsak, mihing khat a niamsak, thukhenpa pen Pasian ahi hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat dingin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni in ah i kikupkhop dingin ah, i thulu dingin ah bang hong teel ka hiam cih leh, sep theih loh a nei lo Pasian cih maw, i thulu dingin ah hong teel ing. In ah den ciang i tawpna dingin zong den a mate, i khuai-a i sak pen mah mate, makaite in ah hong teelsak leu cin tua la pen hoih ka sak mahmah hi cih zong hong gen nuam ing. In ah hih Lai Siangtho kong sim ciangin ah ka gen nop thu zong tampi in ah thei pah ding maw. In ah bang hong gen nuam, bang thu, bang tangthu hong gen nuam ka hiam cih leh, Pasian kammal i cih pen i zak ngei loh, i theih ngei loh pen om vet lo mate. Hih i naute Lai Siangtho hong sim, la hong sa, tua a kipan ei thu um mite bang mate, Sunday school pan a khangto, khangto to in ah kei bang phadeuh pen senior dong tung maw, senior dong ka tun khit ciangin ah Lai Siangtho sang kah. Lai Siangtho sang kah in ah, Lai Siangtho bang kei zong kum 6 sung bang a kah kai ve. Kum 6 sung bang Lai Siangtho sang kah in ah, tua ka kah khit ciang zong i theihtheih mah ahi maw, tuni in ah Jonah nuntakna tungtawn in ah hong gen nuam ing. Hih Jonah i gen ciangin pen i lungsim ah om pah ziau ding e. Ngasa om ding mate, ngapi gil sungah om ding ahi zongin ah, Nineveh khua om ding ci ahi zongin ah, a min i lawh limlim in ah, a thu pen i gen ding teng pen theikhol ding hi hang. Ken pen hih Lai Siangtho pen sang kah lai limlim a zong Lai Siangtho dangte tawh kibang lo e, hih Jonah tangthu pen tangthu hi ngiat ahih cianga simnop kisa e maw. A dangte cianga pen telhak kisa ahih cianga simhak kisa e. Hih Jonah tangthu ahih cianga tangthu hi in ah simnop kisa, kisim ziauziau a hiang. Nidanga i sang kah lai khawnga i sim pen en tangthu sim dana sim in ah, tuni pen hun ka ngah ding cianga bang Lai Siangtho bang thu gen ding ka hiam ci-in ah kei zong ki-ap in ah, Pasian kiang thu ngen in ah, Lai Siangtho lem in ah, Lai Siangtho ka simsim ciangin ah, hih Jonah tangthu ka sim cianga maw, a thaka kei pen hong nosuaksak ngiat e maw, a thaka thu hong hilh ngiat ci ding maw, tha hong guan ngiat, tha hong pia ngiat ahih manin ah, tuni in ah pawlpi mite adingin zong mate, hih kammalte, hih lai, hih Jonah tungtawn in ah Pasian hoihna gen leng hoih ding hi ci-in ah, Pasian hong piak hi ding hi cih tawh kei zong in ah hih Jonah tungtawn in ah hong teel ing. Hih Jonah tangthu pen chapter li bekbek pha hi ve. Chapter li bek pha in ah i gen ciangin ah a chapter li bup gen lo a pen bei lo mate, chapter khat bek kigen thei lo e maw. Chapter li bup mah i gen kul in ah nai lang sungin mate, chapter li i zawh nangin mate, a hun a tom thei penpen in ah hong gen ding hing cih zong hong gen nuam ing. Hih Jonah pen a Lai Siangtho simsuk leng pen i Amittai tapa Jonah na kici ngiat hi. Hih Pasian in sep theih loh a neih lohna pen hih Jonah nuntakna tungtawn a mate, hong kigen kha in ah, hong kilang kha in ah, a masa in hi leh Jonah pen Pasian in ah Nineveh khua ah amaute a gamtat uh a hoih loh ciangin ah i gim pia ding ahi zongin mate a kisik kei uh leh amau a khua uh susia ding, gim thuak ding hi ci-in ah Pasian in ah a sawl hi napi in ah Jonah in pen tua Nineveh khua amah pai nuam lo in ah Tarshish lam hong pai in ah amah pen tembaw hong tuang hi. Tembaw hong tuang in ah hih tembaw hong tuanna panin ah haksatna tampi, gentheihna tampi hong tuak in ah haksatna bek hi lo, tua khit ciang gentheihna bek hi lo, tua gentheihna panin zong suahtakna hong ngah leuleu. Suahtakna hong ngah hi napi in ah Jonah pen hih lungkim tuan lo mate, lungkim tuan lo in ah, lungkim thei tuan lo in ah a tawpna ciangin ah Pasian in leitung mite hong khualna mate, hong it mahmahna thu tawh hih Jonah tangthu pen hong kikhup hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih Jonah tangthu pen kei ngiat in tha ngah lua e maw, ka sim ciangin ah ka lungsim ah tha ngah lua ka hih manin ah tuni in ah hong hawm sawn nuam hing ci hong gen nuam hing. Khatna ah pen Topa kiang panin ah Jonah taikhia hi ci maw. Hih hun laitakin ah Jonah pen kamsang Nahumte tawh pen amau i kamsang a semkhawm maw. Kamsang a semkhawm hi in ah Pasian in ah Jonah gei-ah, Jonah aw, va pai inla Nineveh khua mite amau Pasian phawk lo in ah i a gamtat uh hoih lo ahih manin ah a kisik kik nangin ah va gen in ci-in ah Pasian in a sawl hi napi in ah amah pen lehtat ci ding maw, pai nuam lo. Bang hanga pai nuam lo hiam cih ciangin ah hih laibu tuamtuam ka sim ciangin ah hih Israel a galte mate gam nih a kisuah ciangin ah hih i Nineveh khua hih Assyria gamte i te hi mawk ahih cianga mate hih Jonah in ah a galte hi mawk ahih ciang a galte tungah Pasian thu a gen ding pen gen nuam lo a, a pai nuam lo hi a ci zong om maw. Tua khit ciang pawlkhatte'n pen a Jonah i pa ngiat pen mate hih a galte in ah thahsak ahih manin ah a phu la nuam e. Ngaihsun leng i pa hong thatsakte khawng pen i lungsim ah bei vet lo ding mate. Bei vet lo ding, tua dan mah a amah zong a lungsim ah bei vet lo ahih cianga a phu a lak nop kawmkal ah a pa a thatsakte gei-ah Pasian thu gen ding cih zong amah ut lo a zong kigen maw. Tua khit ciang khat leuleu ah pen hih a Lai Siangtho ngiat ah mate Pasian in tua a cih hang tungsak lo ding cih thei ka hih manin ah a pai nuam lo hing ci-in ah nam thum in ah tua dan in ah i a kigen zong om hi. Tua ahih manin hih tengah Jonah in pen Tarshish lam a pai ciangin ah aman pen haksatna tampi hong tuak hi. Tembaw tung hong tuan ciangin ah haksatna tampi hong tuak hi. Hih tengah hih Tarshish lam a pai ciangin pen bang hangin ah hih Tarshish lam pai hiam cih a gen ciangin ah hih Tarshish lam pen sapeng gam hi ci. Sapeng gam hi in ah hih sapeng gam ah pen i sumbawl mate leisung sumpiang a omna maw. Tua khit ciang sumbawl tampi tak a kituahna mun hoih mahmah, gam hoih mahmah hi in ah mi khempeuh khual a zinna hi ci-in ah sipuai a zongte a ding guangin mate i hoih mahmah hi cih dan a kigen hi. Hih tengah bang gen nuam ka hiam cih leh tu laitakin mate eite zong Jonah bangin Pasian in ah na hong sawl thei ding hi. Ahi hang leitung ngaihsun lua, leitung sum le pai ngaihsun lua in mate i sum le pai i lunggulhna bang hangin ah Pasian sawlna mang lo in ah sum le pai bekbek lunggulh in ah Pasian i taisan kha hiam? Pasian sawlna mang lo in ah Pasian sawlna loh lamah i pai kha hiam cih pen i kisittel ding pen deih mahmah ing. Tu-in ah hih che khawng ahi zongin mate tua khit ciang a tuamtuam game neng tuamtuam hih che khawng bang ngaihsun leng pen sum i kitangsap mahmah laitak a mate mal li khawng ahi zongin ah pek nih man khawng thu ziau leng tua zah kingah ding a i leiba hong lohsak ding cih khawng ahi zongin mate tua dan a tuamtuam kingaihsun kha thei ding hi. Leitung mi i hih manin mate Pasian kitaisan kha thei ding hi. Sum le pai bekbek zong kingaihsun kha thei ding hi. Hih tengah Jonah in zong mate sapeng gam, gam nuamah sum le pai tampi omna aman va zuan kha hi. Ahi Pasian in hih Jonah pen Pasian thu mang lo ahih manin ah Pasian sawlna lamah amah pai lo ahih manin aman haksatna tampi hong thuak in ah hong thuak bek hi lo in ah ama tuanpih mate ama ompihte na lengin zong haksatna tampi hong tuak hi. Tuni in ah ei hangin mate kei hangin ah i innkuan sungah, i pawlpi sungah, i kim i pamah haksatna a thuak a om diam? En Pasian thu i man loh hangin mate, Pasian i taisan hangin ei bekin thuak lo inah i kim i pam, i pawlpi ahi zonginah, i innkuanpih ahi zonginah, i sanggam i u i naute haksatna a tuak tampi tak om ding hi. Hih tengah tembaw tungah huihpi hong nunginah haksatna tampi hong tun cianginah tembaw nasemten zong mate, amau zong a cih nang uh thei loinah vante khawng, i a gik theitheite khawng lakha inah, i a zang theithei ding le i a tuinawlah a tun baih theihtheih nang vua mate, i amau zong nawh hawl nuam uh ahih maninah tua dana hih ta le uh pen huihpi le tuihual pen nasia tektekinah amau zong a cih nang uh thei lo ahih ciangah a Pasian teng, a Pasian tek uh gei-ah kiko inah thu hong ngen uh hi. Tua kawmkal paninah Jonah pen a nuai-ah na ihmu hithiat hi ci mate. Tuni inah i ihmut kalin mate, i ihmutna zong zawnna khatin zong hong khim zong na hi thei hi. Haksatna tampi in zong hong khim a, i ihmut a suak zong hi thei ding hi maw? I ihmut kalin i kim i pamah haksatna tampi tak om ding hi. Tu inah ihmu loin mate, i khanlawh ngiat ding mate, hih haksatna, ihmut suahna, sum le pai haksatna, lungkham sinkhamnate paninah Jonah bangin mate, i suahtak ngiat nadinginah hih Jonah nuntakna tungtawninah tuni inah tha a kipia nuam hi hang. Hih tengah Jonah pen a ihmut hithiat cianginah a nasemten bang ci hiam cihleh, Jonah aw, a min, amau bel a min a thei hi kei maw? Nang ko hizah a lungkham taka om inah nang bang hanga hih tengah ihmu hithiat na hiam ci maw? I Jonah a lian 1 a neu 8na a sim leng, na nasep bang hiam? Koi lai pana hong pai na hiam? Na gam bang a hiam? Kua minam na hiam cinah amau dong e maw? A dot cianginah Jonah in bang ci hiam cihleh, kei pen Hebrew minam hing ci maw? Hebrew minam hing, tuipi le leitung bawl, vantung le Pasian ahi Topa ka bia hi ci mate. Tuipi le leitung a bawl vantung Pasian a bia ka hi hi cinah aman geninah, tua cianginah hih a tuihualte lah pha thei tuan lo hih maninah ei teng khat hanga mate hih dana i a tuak hi ding hi hang, aisan ding hi hang, kua hanginah haksatna a tuak hi ding hiam cinah a tunga om tenginah ai a san uh cianginah Jonah tungah hong tung hi maw? Jonah tungah hong tut ciangin amau zong Jonah in zong Pasian thu a man lohna mate, Pasian in Nineveh khua ah sawl hi napi inah a man mang lo inah a lehlam a tatna thu teng a gen cianginah i tua a tunga nasemten bang ci hiam cihleh, bang hangin Pasian thu mang lo na hiam? Na Pasian thu bang hangin mang lo na hiam? Na hangin tun mi tampi tak inah haksatna thuak hi cinah i Jonah pen hong mawhsak mahmah hi. Hih tengah tembaw pen ka et ciangin pen i pawlpi tawh kibangsa mahmah ing. Khatna ah pen mate, tembaw in pen mi tampi pua inah van tampi pua hi. Tua mah banginah i pawlpi ah zong mi tampi om hanga van le na tampi om, van le na tampi nei hang. Tua khit ciang nihna ah pen tembaw in mate ngimna lianpi nei inah tua a ngimna tungtawninah hong kalsuan hi. I pawlpi zong ngimna a nei hi hang. I sih cianginah vantung gam tung ding ahi zongin mate, ngimna a nei-a a kalsuan pawlpi mite hi hang. Tua khit ciang thumna ah tembaw a hawl, a kem, a nasemte a om mah banginah pawlpi sungah zong mate, sia, a makai, upa makai, numei lam ahi zonginah, khangno lam ahi zonginah, department tuamtuamah nasem tek om hi hang. Tua cianginah hih tengah Jonah pen mate, a gitnat loh manin mate, tembaw pen inah haksatna tampi hong thuak hi. Tuni inah nang na gitnat loh man, kei ka gitnat loh maninah i pawl sungah maw, haksatna a om kha hiam? Pawl kitam i cihte khawng mate, pawlpi kikhen i cihte khawng pen kei hang zong hi thei hi, nang hang zong hi thei hi mate. I gitnat loh, Pasian thu i man lohna hang zong hi thei hi. Ei hangin mate, i kim i pam inah haksatna a tuah loh ding, gentheihna a tuah loh ding pen i kisittel ding pen deih mahmah ing. Mawtaw hawl khat pen a gina lo, zu nene khat, zu khampi khatin mawtaw manlong khat hawl henla, tua a tungah tuang hi leng mate, hong kibutpih le ei a tuang tenginah a thuak ding hi zen hi ve, a hawlpa a ginat loh mana mate, ei a hawl a tuang teng in ah a thuak ding. Tua mah bangin ah i makaite mate, i siate ahi zongin ah, i makaite hi zongin ah, hong gina kei leh ei a nunga tengin ah a thuak ding hi hang. Tua ahih manin tuni in ah hih tembawl, hih Jonah tangthu ka sim cianga mate, a banbana ka lungsim hong sukha ngekngek e maw. Hih kisa lua e, hih kisa lua ka hih manin ah, hih tembawl le aw i pawlpi khawng a kibang lua ahi zen ve maw cih a thaka e mate, mu thak tektek in ah, kei ngiat in zong tha ngah ka hih manin ah, tuni in mate a za mimal kim khat ciat in zong tha ngah ding ci a, i hong hawmsawn ngiat hing cih zong hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah Jonah nuntakna tungtawnin mate, ei hangin ah mi tampi in ah i gentheihna haksatna a tuah loh ding, tua pen i kigen nuam hi hang. Tua khit ciang nihna ah pen mate, thumna le lungdam kohna ci. Jonah pen Pasian kiang panin ah amah hong taikhiat ciangin ah, nakpi takin ah tua dena i a lawmte gei-a mate, kei pen Pasian thu mang lo hing a cih khit ciangin ah, huihpi guahpi pen dai tuan lo e. A dai tuan loh ciangin ah, tua a nasemte in bang ci hiam cih leh, Jonah aw, tua ahih leh nang hong bang cih ding ka hi uh hiam ci. A cih ciangin ah Jonah in ah, tui sungah hong khia un ci. Tui sungah hong khia un ci. A cih hangin ah amau khia nuam taktak lo e maw. Khia nuam taktak lo in ah, i tui nawl ah a pai nang uh hanciam tektek e, i tembaw hawlte in ah maw. Hanciam mahmah hi ta leh huihpi guahpi nasia tektek ahih ciangah a khiat lo uh phamawh ta e. A khiat lo uh phamawh ta ahih ciangah amau zong a Pasian tung vuah thu ngen e maw. Thu ngen in kiko, Topa aw, ka mawhna uh hong maisak in, mi that in hong sim kei in, hih Jonah ka khiatna uh hangin mate, ka mawhna uh pen mi mawh in hong sim kei in ci-in ah a pasiante tungah amau hong kiko in ah, tua ciangin ah Jonah pen tui sungah hong khia in ah, tua hong khiat a kipanin pen mate, huihpi le guahpi pen hong dai hi ci. Jonah a lian 2 a neu 1-na ah kimu thei maw. Huihpi le guahpi hong dai in ah, tua khit ciangin ah amau pen nuamtakin ah khual hong zin beh thei ta hi ci. Tuni in ah kamsang i hi phial zongin mate, sia i hi phial zongin, upa makai i hi phial zongin ah, Pasian deihna banga mate, i gamtat kei a, Pasian sawlna banga i man kei leh Pasian in pen hong dawm vet lo ding hi cih a gen nuam hing. Ahi hangin ah i kisik nak leh mate, i hihhihna pan kisik in ah Pasian gei-ah i kikoh nak leh Pasian in ah i kisiknate pen aman hong ngai ding, hong za dingin ah amah pen kigingsa in om hi. Hih tengah Jonah a lian 2 a neu 1-na ah ngapi gil sungah mate amah hong tung hi. Ngapi gil sungah hong tung in ah, ngapi gil sung hong tun ciangin ah amah pen kisik in Pasian gei-ah thu hong ngen. Hih ci ngaihsut leh ngapi gil sungah tung pen khuavak la mu vet lo ding mate, themtang le guh bekbek om ding e, nga guh teng bekbek sukha ding maw. In ah huih zong ngah lo ding. In ah Pasian i hong kep dan mate, Pasian in na khempeuh sem thei hi, sep theih loh a nei lo Pasian i cih mah bangin mate, Pasian i kep dan, sun thum le zan thum sung tawntung ngapi gil sungah om in ah Pasian in ah a nuntakna hawi hi. Jonah a lian 2 a neu 10 ah en suk leng pen mate, i Pasian in a thungetnate dawng in mate, gun nawl ah pen i tua ngasa pen lawkhasak in ah Jonah in suahtaknate hong ngah hi. Tuni in bang gen nuam ka hiam cih leh, hih ngapi gil sunga a kiko Jonah na leng zong Pasian in a kikona za in ngai ahih leh, tuni in biakinn sungah i thunget, i nasep kawmin i thungetnate Pasian in hong dawng lo a om lo ding hi. Hong nak dawn lo mahmah ding hi. Bang kisam hiam cih leh lungsim takpi tawh mate, thu i ngetngiat ding pen Pasian in deih penpen hi. Lungsim takpi tawh kisik takpi in ah, nidangin i gamtat khialhnate ahi zongin ah, Pasian i nuak khaknate ahi zongin ah, Pasian i taisan khaknate ahi zongin ah, Topa aw, ka mawhnate hong maisak in ci-in ah kisik in thu ngen leng maw, Pasian in i innkuan sung hong cidamsak ding a, i pawlpi sung hong cidamsak ding a, i bawh i beh i phung hong cidamsak ding a, Pasian in nuamtakin mate ei hong omkhawmsak ding hi. I kisik ding pen Pasian in hong deih hi. Jonah bangin ah kisik ngiat ding hi hang cih tua hong gen nuam ing. Tua khit ciang thumna ah pen mate, i kisikna ci maw. Jonah pen i a suahtak ciang ci ni maw, ngapi gil sung panin ah amah hong suahtak ciangin ah Nineveh khua lamah amah hong pai hi ci. Nineveh khua lamah hong pai in ah, hih Nineveh khua hong pai ciangin ah aman ni 40, aman i Pasian kei ah na kisik kei vua leh tu zawh ni 40 ciang maw, Pasian in ah hih khua pen susia ding hi ci maw. Susia ding hi ci-in ah aman gen. A gen ciangin ah hih ci et leng pen Nineveh khua pen khualian mahmah ci ahi ve. Ni thum paina ci e. Ni thum paina ci, ni thum paina cih bang ka simkhak ciang ka lungsim ah bang om hiam cih leh, ko pen ka khua uh Kaptel ahi ve, ka khua uh Kaptel hi-in ah ka neu lai vua pana pen ka pi ka pu a dam lai pen Khuado Sialsawm bek khua kiciah kha e maw. Ka pi ka pu in ah hong dawn ngiat e, hong dawnsak e, sakol tawh hong dawnsak. In ah ka nunote, ka nuno tate cih dan amau Kawlpi ah a teng om, Falam Khalkha a teng om, ko Tedim kaih ciang vua Tedim ah kut kitun tuah in ah Khuado Sialsawm lian bek a khua kiciah kha e. Sakol tawh hong dawn in, sakol li bang tawh hong dawn in ah ka neu lai uh ahih leh mi puak nang pen sakol khat hi ngiat, ko a naupangte i hong puak nang sakol khat. Ka gol pian khit uh ciang a pen sakol tung kituang kha nawn lo in ah sakol mei len a a kiciah. Tu bang hun a cycle te khawng, mawtaw te khawng a om hi vet lo e maw. A om hi vet lo in ah tua dan a ciah in tua pen zingsang nai 5 bang a ding kha in ah Lamzang ka tun uh ciang a khuavak. Khuavak in ah tua pai in ah Gun ka tun uh leh i Cingzang ka tun uh ciang a, amah ni sa mahmah ih ciang a, i ni khawng hong lum pan e, ni khawng hong lum panin tua Gun tungin Cingzang tung leng 12 nai 1 bang ni sat ma a tung leng pen kigim man lo in ah Cingzang pan a ka sunsiah nek puakte uh pen ne in tawlnga hithiat in, tua ciang a khualam hi leh pen singkung tam e, lam gei a maw. Singkung tam ahih ciang bangzah ta ni a sat hang pen kitawl lo e, singkung nuai ah kibu toto thei in ah kitawl lo in ah, i khua ka tun uh ciang pen nai 2 nai 3, ka tun baih uh leh nai 2 nai 3, tun hak leh nai 4 nai 5 cih bang a tung e. Ka neu lai uh. Tua pen hih teng ah Nineveh khua pen ni thum kipai cih lam ka simkhak ciang a ka neu lai a khualam ka ciah pen ka lungsim ah om e. Tun ei ko bang Tedim pan a Lamzang, Lamzang pan a khua, Tedim le Lamzang kikal pen singkung khawng om zihziah lai mate, i lo khawng kikho zihziah. Tun hih Nineveh khua ngiat pen hih Malaysia dan a mate, inn bekbek a dim hi zen ding ka cih ciang maw. Mi bangzah ta a tam ding, bangzah ta khuapi hi ding cih pen ka lungsim ah hong phawksak tektek e maw. In ah hih dan a i amau pen ni 40 sung hih i Jonah in ah tu zawh ni 40 sung in ah na kisik kei vua leh i Topa in ah mate hih Nineveh khua hong susia ding hi a cih ciangin ah amau pen kisik in ah, kisik bek hi lo in ah antang ngiat uh in ah, a naupangten zong antang. Naupangte bek hi lo in ah a ganhingte na leng un zong antang ci zen ei, nak lamdang ei mate. In ah hih teng ah kam khat bekbek mate Pasian in. Pasian sawlna, Pasian hong sawl kammal ahih nak leh mate, Pasian hong ompihna kammal ahih nak leh, hih Jonah in ah Nineveh khua ah pen ni thum bang a kipaina hi napi-in ni khat bekbek a a gen ahi ve. Tua pen kisik un, kisik un ci-a a gen kikkik hi vet lo maw. Khatvei bekbek a gen hi. Khatvei bekbek a genna hangin ah hih bangin ah a khuabup un kisik in ah kumpipa na lengin mate, a tokhom panin ah tuak in ah leilak ah, leivui ah kibual in ah i puanhampi silh hi ci mate. Tuni in ah i kiphatsakna mate, i kihihsaknate pen suah kha ding hi hang. Kiphatsakin i pilna i siamnate, i neih i lam i hauhnate kiphatsakin i tut leulau in ah, i tutna panin ah i tuahkhak nop kei leh Pasian in pen ei pen thupha hong pia thei lo ding hi. Hih tengah Pasian ompihna ngah peuh leng maw, kam khat bek, hih tengah Jonah in pen Nineveh khuate kam khat bekbek ahi ve mate a gen, a gengen vet lo ahi ve, khatvei bekbek ahi ve a gen. Hih khatvei bekbek a genna hangin a khuabup un kisik in ah, a ganhingte na leng in ah an ngawl zawzen hi. Tuni in ah Pasian ompihna ngah peuh leng maw, i hun zatna, hih bangin ah hun zatna hangin ah mi tampi piangthak thei hi. Tua khit ciang i thungetna hangin zong mi tampi piangthak thei hi. Tua khit ciang worship i makaihna, i guitar tumna bek ahi zongin mate, i hihna bangbangah Pasian ompihna a ngah hi peuh leng Topa in ah eite hong lamsang ding a, a pil a siamte Topa in a teel hi kei mate. Boih sangpipi i ngah loh hang, doctor boih tampipi i ngah loh hang, Mangpau i siam loh hang, pilna siamna tampi i neih loh hang Topa in a zang hi tuan kei e. Topa zat mate, Topa theihpih, Topa ompihna a ngah ngiat mi peuh leng i hihna bangbangah Topa in ah hong lawhcingsak ding a, i kampau khat, kammal khat hangin ah mi tampi in ah kikhelna ngah ding hi cih zong hong gen nuam ing. Tua ciang Jonah a lian 3 a neu 10na ah pen sim leng, Pasian pen kisik hi ci zen ahi ve. Hih tengah kisik pen thum mai om ahi ve. A khatna Jonah kisik maw, tua khit ciang a nihna ah Nineveh khua mite kisik. Tua khit ciang a thumna ah Pasian kisik hi ci. Pasian in susia ding a cih pen amaute Nineveh khuate kisik in ah a thungetnate, Pasian tungah a kikonate a zak ciangin ah Pasian kisik in ah Pasian in ah susia nawn lo hi. Tuni in ah ei mimal kim khat ciat zong mate, i kisik ding pen Topa in hong deih hi. Tu mahmah in mate, i gamtat khialhnate, i kampau khialhnate Topa kiangah ko ding hi hang. Khatpeuh tungah i pau khialhnate ahi zongin ah i theihkhak loh mate, khatpeuh i khitui luansak khaknate zong a om khak leh, a mimal tungah zong i ci kei phial zongin Pasian gei-ah ko ding hi hang. Topa aw, ka mawhna ka khialhna hong maisak in, ci-in hi peuh leng Topa in ah hong maisak ding a mate, hong it mahmah Topa om in ah, deidan a nei lo Topa om ahih manin ah Topa in i kisiknate panin ah thupha hong pia ding a, mi tampi a ding a thupha hi ding hi hang cih zong gen nuam ing. Tua khit ciang a tawpna le lina ah pen maw, Pasian pen hehpihna a nei den Pasian hi ci. Hih Nineveh khua pen a gen khit ciangin ah Jonah pen mate, amah pen a gal khatah buk khat lamin ah tua tengah amah hong om hithiat hi ci. Hong om in ah Pasian in cik ciangin ah hih a khua uh a susia tam maw ci-in ah aman gal et in ah hong om hithiat hi ci. Hih a om hithiat ciangin ah Pasian in bangmah cih lo mate. Bangmah a cih loh ciangin ah Jonah a lian 4 a neu 3 ah bang ci hiam cih leh, Jonah pen hehtang mawk e. Pasian in a suksiat loh ciangin maw, hehtang mawk in ah, hih ci mah in teh ci-a ka pai nop lo hi. In ah kei i nuntakna hong la inla, ci leng kei a dingin manpha zaw hi ci pong mawk e Jonah in maw. Jonah banga i hazatna lungsim i neih loh ding maw, tuni in ah hong gen nuam ing. Khatpeuh in thupha a ngah leh mate, i vekin ah lungdam kohpih ding hi hang, nuampih ding hi hang. Pawlkhatte pen thu ngetsaksak i gentehna in tun i ei bang UN khong bang kideih mahmah ci ni maw, UN ngah in ah tua pen lungdam kohpih ding cih thadah a haza khawng peuh mi om thei mawkmawk e maw. In ah khatpeuh in ah a lungdam leh ei zong lungdam i kohpih theih ding thupi hi. Hih Jonah pen aman Pasian gei-ah ka nuntak sang kei i nuntakna hong la zaw in ci pong mawk e, Pasian in a suksiat loh cianga maw, Pasian heh pong mawk. Tua ci, Pasian tungah heh pong mawk e maw. Tua khit cianga Jonah pen a omna pen a inn tungah ci zan khat thu a Pasian in ah umgui pen zamsak maw, umgui zamsak in ah khat veivei sun cianga huihsa khawng zong nungsak zel e. Huihsa zong nung zel, ni la sa zel ahih cianga tua umgui a zam cianga vot dikdek in ah nopsa mahmah hi ci maw. Tua cianga zan khat thu a pen i lungno in ah a umgui pen pehsak in ah sun cianga pen i huihsa hong nung in ah i Jonah pen i nisa in mate a tal na leng kap kha ahih manin ah heh mahmah in ah a tua a umgui lah si lai ahih cianga Jonah pen heh cihtakin heh hi ci maw. A tawpna penpen ah mate a Lai Siangtho sim leng bang kimu hiam cih leh Jonah a lian 4 a neu 11 mate a tawpna penpen ah i khatvei hong sim ning maw. Tua ahih leh keimah in ci maw, ganhing tampi tham lo, a taklam khut le a veilam khut nangawn a khen thei nai lo naupang 10000 le 20000 sangin a tamzawte tenna a lian mahmah Nineveh khuapi pammaihsa lo ding ka hi hiam, ci-in a dawng hi, ci mate. Pasian in ah Noah gei-ah, Jonah gei-ah bang ci hiam cih leh, en in, nang hih umgui khat nang i sepsa tawh ahi lo mate, na cinsa zong ahi lo, nang i sepsa ahi lo, hih umgui khat hanga hih zah a heh na hih leh, mi naupang 10000 le 20000 val thampi naupangte i nuntakna pen a sih ding pen ken pammaihsa zaw lo ding ka hi hiam, ci-in ah Pasian in ah i Jonah tungah hong gen hi. Hih tengah bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian in pen Israel mite bek a it hi tuan kei ei maw. Mi khempeuh a it hi ei. Tun ei thu um mite bek hong it hi tuan kei ei. I kim i pamah Pasian a thei lo mi tampi tak mate, Kawl biakna a bia, biakna tuamtuam a bia mi khempeuh, mihing khempeuh Pasian in hong it kim hi ei maw. Hong it kim hi. I sih ding Pasian in hong deih lo hi. I kisik ding Pasian in hong deih hi. Tua ahih manin mate, tuni in ah hih Jonah nuntakna tungtawnin mate, sep theih loh a nei lo Pasian ci-in ah kong teelna tungtawnin ah Pasian in mimal kim khat ciat hong lawng ngiat henla, i mawhna i khialhnate Jonah bangin kisik in mate, hi peuh uh leng Topa in ah hong za, hong dawng lo ding hi. I thungetnate man peuh le mate, kisikna takpi tawh thu ngen leng pen Topa in hong dawng ding a, kuamah deidan a nei lo Pasian ahih manin mate, mi khempeuh hong it Pasian ahih manin ah Pasian in ah eite thupha hong pia ding hi, ci-in ah Jonah tungtawnin mate, tuni tua teng a tomno in a kigen hi ni in ah, a hoih sunsun a om leh Topa minthanna hi ngiat ta hen. I tawpna la dingin mate, den a i Pasian khut sung muanhuai hi mah sa ni in, tua khit ciang i nek le dawn a ding le mate, tawpna a ding i Pa Thang in ah hong khupsak ziau le maw. Lam hong hilh kong na kei. Lam hong lak Gumpa ka kiang hong nai ciang, bangbang hong kimvel hong lau om nawn lo. Huihpi guahpite hong naisak ding a, a khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung muanhuai hi. Bangbang hong kimvel hang lau om nawn lo. A khut kuak sung muanhuai hi. Itna tawh a ang sung kei hong pom ciang, kilemna thu Kha Siangtho hong hilh a, Pasian khut in kei hong kip le zawh ciang, a khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung muanhuai hi. Bangbang hong kimvel hang lau nawn lo. A khut kuak sung muanhuai hi. Ka kha kem kei hong nusia nawn lo ding, hong itna khau ka sak zo om nawn lo. Ka thei hi, amah in hong kem den ding, a khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung muanhuai hi. Bangbang hong kimvel hang lau nawn lo. Jesu muanhuai hi. A khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung muanhuai hi. Bangbang hong kimveh hang lau om nawn lo. A khut kuak sung muanhuai hi. Thu ngen ni. Vangliatna le minthanna, pahtawina tawh kidim, a nungta tawntung kote hong it Jehovah Topa Pasian, na min siangtho in thupha ngah ta hen. Vanglianpa Pasian, tuni nangmah phatna le biakpiakna le Topa hih hun nuamte Topa Pasian aw, nangman a kipat laizang a tawpna dongah Topa nangman nong gualzawhpih man tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tuni in ah ka zak thu bangin ah Topa kote nuntaknate in ah Topa Pasian, nangma deih loh lam bang Topa zui-in ka kalsuannate panun ah kisik kikin nangma lampite zui-in Topa nong sawlna bangin ah Topa ka gamtat theih nadingun mimal khat ciat lungsim khate sung Kha Siangtho a lamdang tak nangma kiang zuan kisik kikna tawh nangma kiang zuan thei dingin mimal lungsim khate nangman hong lawng ta in. Ka innkuan sung, ka pawlpi sung le mimal nuntaknate ah Topa nangma deihna lam bang a zui thei dingin a thakin thupha hong pia ta in. Halleluiah, nong zawhpih hun nuamte ah na tu lungdam thu kong ko uh hi. Vanglian Pasian, tuni na zong Topa hih Puchung Christian Fellowship pawlpi ah Topa nangma tuucing na it na tapa Sia Sian Cin in ah Topa Pasian aw, nangma min a dingin ah theih ding kilawm na kammal thuthukte sinna Topa hun nuamte zo in ah bek tham loin ah lukhu nelkaite ngahin, aw Bimin, Topa Pasian aw, buaihte ngah theihna Topa Pasian nangman lampite honsak in ah Topa, tuni in ah hih lai san ah pawlpi mite in ah Topa thungetna le Topa Pasian panpihna neihnate hangin ah Topa, nangmah in ah Topa kote mitmuh mahmah in ah, aw Topa nong musak, nong lawngsak a, aw na hehpihna nong phatkhawm theihsak man na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Vanglian Pasian, na tapa tungah na hilh thu le late, aw Topa Pasian, na thuthukte tungtawnin ah pawlpi mite kilamkipna, ama nuntakna le a innsung kong biang bangkua dingin ah nangma thu sungah thukzaw in lutin ah Topa Pasian aw, a tangzaizaw in na min le na gam a ding ma a panzaw ding thupha hong hisak ta in. Tuni na hih lungdampihna hangin ah pawlpi mi, aw, a kuamah peuh in ah Topa Pasian nangma min tawh kipiakhia, Topa Pasian sumpite tung panin a kizekkhia hi Topa Pasian aw, hih, aw, niangtui le mohte ka maingat tak uh ciang Topa Pasian nangmah in hong luankhiatna pawlpi innsuan bangkua simah ki-it kilemna, cidamna, mavan daupaina, lawhcingna thupha tawh hong tuamsak ta in. A ne dawn mimal khat ciat a ding sungdam laidamna le na min le gam a ding ma ka pankhop zawh nading uh thazung thangte nong piangsak a, a sem a bawl mimal khat ciat zong nangma hoihna tawh nong tuam ding uh ut in, Jesu Khrist min suang lungdam ko in nong hehpihna pan ka zangkhawm ding uh hi Topa Pasian aw. Amen.